intensifs et qui était en train de te regarder. Et là, il faut me faire comprendre. Il faut que je comprenne. Quand ils sont en soins intensifs, ils sont perfusés de partout. Ils ont des tuyaux dans la bouche. Ils ont des tuyaux dans le cou. S'ils sont peu, si c'est au niveau de la trachée. C'est au niveau de la trachée. S'ils ont des trachéotomies. Mais comment ils peuvent te regarder et rigoler, dis-moi. Il y a le foulard dansant, il y a le foulard dansant. Il y a que tel. Par contre, le string, tu le gardes. Le string, tu le gardes parce que j'ai vu que tu étais une adepte. Et جاو عمروا لك راسك والله لا عمروا لك راسك بغيت نقول لك حاجه لا شو سيريو لا شو بلو سيريو عمروا لك راسك كي قالوا لك الوهراني قال الكيلوط تاعها نحر كاع لها ولا السليب تاعها نحر كاع لها ولا جو سي با سكيل هادي. Je vais te dire quelque chose, parce que c'est vrai qu'on n'en a jamais parlé de ça, mais maintenant je vais vous le dire, Cette personne-là, elle se reconnaîtra parce qu'elle doit être là, c'est une championne c'est une championne, celle-là aussi, وقتك راه جاي تيا, أنا نقولها لك, وقتك راه جاي, والله ما راني طالقك, على بالك بيها انتيا, على بالك بيها. Non Jacques, les plaisanteries les plus courtes sont les meilleures. Alors, cette personne-là, que je croyais moi que c'était une amie et une sœur, etc. Dans mon dos, quand tu n'es que les rahmataï. في ظهري quand tu n'es que les rahmataï. وعندي les preuves. J'ai les preuves. Non, la reine des neiges, le léopard, vous l'avez vu, ça y est, ça suffit, c'est bon. Maintenant, je passe à autre chose, je passe de choses sérieuses. Là, je suis sérieux. Parce que ça concerne la personne que j'ai citée tout à l'heure. Ça concerne Kéra. Cette personne-là qui est très bien intentionnée, vous vous souvenez, parce qu'on va y arriver, on va y arriver. Est-ce que, mes chers amis, est-ce que vous vous souvenez, wa alaykoum salam al-yawma, est-ce que vous vous souvenez du jour, النهار اللي طلعت عندي هذيك اللي لعبتها لنا مريضة اللي كي تهضر تحس بها غادي تموت وحنايا نبكوا كالشكاكمية قاعدين نبكوا خويا جزائري وافتخري راه معانا هنايا قاعد معاها في التليفون حتى للستة تاع الصباح. سمعوني مليح لا سي انتيريسون ايكوتي موا بيان هذه هي لا سوربريز اللي عندي عليكم. سمعوني مليح هذيك لعبتها لنا مريضة انا سقسيتها قلت لها سور لا دو قالت لي جي دي دولور جي سا قالوا لي وي قلت لها sur une échelle de 1 à 10 la douleur elle est de combien قالت لي 10 انا ديجا تماك ضربني الحيط. Vous savez ce que ça veut dire une douleur de 10 sur une échelle de 10? Ça veut dire qu'elle est au maximum de la douleur. Est-ce que vous vous imaginez? قلت لها oh 10 قالت لي oui قالت لي je suis sous morphine. قلت لها صح. قلت لها quel est le dosage de morphine que tu prends quotidiennement? قالت لي je prends du 30 mg. Tu prends 30 mg de morphine quotidiennement? قالت لي oui. قلت لها quotidiennement indéfiniment? قالت لي oui. تماك بدا يضربني الشك في راسي parce que c'est impossible. Vous savez une quantité de morphine كي تضربوها بزاف pendant longtemps تموت. هنايا في السبيطار ولا في لا كلينيك quand on veut euthanasier quelqu'un كون نعاونوه باش يروح واش نديروا له لي دوز دو مورفين نكثروا له et pendant longtemps. Exactement Nelly, c'est un live qu'on n'oublie pas facilement. Alors بكينا وخناينا حاشاكم يتسايلوا منا bon مهم صح. C'est vieux, c'est relativement vieux. Et alors, qu'est-ce qui s'est passé? Il s'est passé que le lendemain matin, j'ai reçu des informations. Et des informations vérifiées et vérifiables. باللي هذيك البنادم c'est une escroc. باللي هذيك البنادم شتا دير تلعبها لك مريضه تطلع عندك تطلع عندي نتوما راكم 100 واحد معايا يتعرفوها تشوفكم تولوا تبكوا تولوا هادي تبكوا هادي تولوا هادي. il va se passer quoi? il va se passer غادي تتعاطفوا معاها غادي تروحوا عندها غادي je sais pas ce que vous allez faire وكي تدخلوا عندها تولي تقول لكم حاجه واحده اخرى. Moi, je l'ai arrêté, c'était dangereux, la morphine, c'est une drogue. Oui, bien sûr, en dehors de ça, absolument. Bonsoir, Céline Marty. Bonsoir, Telaziz, Assamhiri. Bon. Je t'ai dit, Hadi, en principe. Hadi, je t'ai dit. Ouais. Alors, elle fait quoi? Elle va faire quoi, cette femme? Qui te دخلوا عندها نتوما, تبقى تهضر معاكم, etc., etc. Et après, elle va vous dire,
Elle va vous dire, vous savez, j'ai des dons de voyance. Nous, en tant que Nord-Africains, surtout les femmes, nous Maghrébins, on a fait la culture تاعنا هذه. Ah bon, ايوا ساعه شوفي لي قولي لي كي تطيحي في البياج راكي طحتي في الفخ وكي تقول هذيك شوفي لي قولي لي تخطيك ب 50 اورو بسيف عليك. فهمتوا؟ فوالا لو بياج il était où. حنا كي فقنا لو لوندومان جو لي كونفوكي قلت لها غادي ندير لك لايف باش نجيبها باش نحشيها لها. قلت لها خصك غادي ندير لك لايف ا طون اونور اون طون اونور اجوردي. نورا طلعي عندي تي طلعي بس انا نشوف فيك تي راك Entre. Ça vient, ça vient. C'est bon, ça vient, ça vient. Mais oui, ça va venir, ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas. Il y aura du sang, il y a du sang, il y a du sang. Il est bon le sang, c'est bon maintenant? Dites-moi. Allô, allô? Allô, allô? C'est bon? Nickel chrome. Allez, on continue. On continue. On continue. Alors, il s'est passé quoi? Il s'est passé que le lendemain, جبتها. كي جبتها il y avait خويا جزائري وفتاخر كان معايا طلعناها كشفنا لها روانديها. Bon, peut-être que ma façon de parler, parce que moi j'ai une voix qui porte, donc خشن شويه الحاله. Elle a reconnu يا دين الرب سمعوني مليح. Elle a reconnu قلت لها بغيتيني نكشفك ندير لك في لي ستوري نحط لك باللي لي كومونيكاسيون مع الناس اللي كنتي تهضري que tu leur exigeais des choses. Elle m'a dit non, c'est bon. Donc elle a reconnu. Elle est descendue de chez moi. Elle est partie dans un autre live. Ok? Elle est partie dans un autre live. من بعد نشوفوا هذا شكون القضيه تاعها من بعد دوسي نحلوها. هي ولات تبكي ودخلوا عندها الناس. اوه الوهراني اش دار؟ الوهراني ناكلها الرب تاعها، الوهراني قودها، الوهراني ناكلها السوا تاع امها، الوهراني قبيح، الوهراني هادي. جيتي اون ديغي هتلر. شتو هتلر وماشي كيفي، والله العظيم هتلر وماشي كيفي. حرام عليه، هادي مريضه، هادي الزبي ماشي مريضه، انا عادي نربكم كاع. Alors écoutez-moi bien ce qui s'est passé. Il s'est passé quoi? Il s'est passé que من بعد, alors il y avait une vieille qui commence par J. Elle était montée dans un live d'un mec qui commence par A. Après je vous dirai, après c'est pas que j'ai peur, hein, j'ai peur de personne. لأن هذا معناه انك لا سوى تاع امهم ديريكت ما نحاولش نفهم. قلتها لكم ونعاودها لكم، ما نفهمش، je cherche plus à comprendre. Je ne cherche pas à comprendre. واخويا جزائري وفتاخري خلاونا ايوا تسمينا انا وجزائري وفتاخر ولا الدنيا تسب فينا، ولات الدنيا تسب فينا ويتسبوا فينا. حنا حشمنا. بون جزائري وفتاخر خلاوها شويه وخلاوها شويه ترونكيل، بصح داروا لي انا سي نورمال، انا يدوروا لي انا. جزائري وفتاخر خاطي مسكين، دونك انا اللي واعر، انا اللي قبيح، باسكو هو ما هضرش بزاف، دونك انا اللي قبيح صح. بصح كيس كي سي باسي؟
يا بزاف النساء دخلوا عندها وقلعت لهم السليب قلعتها لهم. بزاف الناس ils se sont en fait ils se sont rendus compte au bout d'un certain temps باللي هذيك c'est une escroc. Au bout d'un certain temps, ils se sont rendus compte باللي هذيك elle racontait des bêtises. Ils se sont rendus compte باللي au bout d'un certain temps باللي هذيك دخلت pour escroquer les gens. Ils se sont tous rendus compte. نقسم لكم بالله نقولها لكم انا كاع شكون المخنانه جاسمين ولد الدوار كلهم وح كاع ما كاش واحد اللي يقول لك سي با فري. ما كاش قواد ولا قحبه ولا عطا يقول لك سي با فري. كاع كيف كاع هضروا وكاع عرفوا او فون باللي هذيك كانت فانت الناس، باللي هذيك الا اسكروكي الناس. اون فان كونت بور فو دير كوا باللي كاع الدنيا عرفوا باللي ما ظلمتهاش. كاع الدنيا عرفوا باللي ما كذبتش. كاع الدنيا عرفوا باللي ما كذبناش وما ظلمناهاش. باسكو ماشي غير واحد يكون انايا وخويا جزائري وفتاخر ياك حنا زوج. كاع الناس عرفوا او فون كاع الناس عرفوا. وانا عطاوني خيط واحد اخر. regardez comment ça va plus loin. regardez comment ça va plus loin. انا قالوا لي كاع باللي مزيفطينها لي. قالوا لي باللي مزيفطينها لي باش يحشوها لي. كاع قالوا لي باللي زيفطوها لي باش pour me piéger. d'accord. يافي هذاك هذا اللي دخل جديد هذاك يسموه هذا شو ولا شوكو ولا ما على باليش كيسموه. هذاك ثاني داخل في اللعب. معاهم. مانو جبد روحه. il a compris. tant mieux pour toi. باسكو راك دافعت على زوكوك شويه. باسكو كتكلم فيك حتى ثانيك. كتكلم فيك ما كنتش نطول معاك حتى. الوغ بون il s'est passé quoi. كاع الدنيا عرفوا باللي هذاك باللي نبيل انا اعوذ بالله من كلمه انا وخويا الجزائري وفتاخير داكور باللي ما ظلمناهاش. كاع عرفوا. بصح اسكو كاينه قحبه ولا عطاي اللي خرج باش يقول فينالمون هادوك كان عندهم الصح وظلمناهم. اسكو يونا كي لون في. Est-ce que dans les abonnés, il y en a les live, ils ont demandé à prendre la parole pour dire يا ناس هادوك ظلمتوهم. هادوك الناس ils avaient raison. Est-ce que كاين شي واحد ولا شي وحده اللي قالوها؟ Hein? Est-ce que dites-moi, est-ce qu'il y a quelqu'un? Non, il n'y a pas quelqu'un. Et pourquoi il n'y avait pas quelqu'un? Je vous donne la suite des événements. Pourquoi? علاش؟ Parce que أنايا وخويا جزائري وفتاخر ما كناش نسبوا الناس، ما كناش نطيحوا للناس، كنا مربيين ياك. دونك حنا بالنسبه لهم كنا نبانوا لهم حيط قصير. داكوغ. انا ماشي حيط قصير، خويا جزائري وفتاخر ماشي حيط قصير. باسكو انا خويا جزائري وفتاخر نعرفها في البريفي. انا نعرفها في البريفي، هو يعرفني في البريفي. دونك انا عارفه بلي ماشي حيط قصير. D'accord. Voilà le problème. Vous avez compris maintenant pourquoi. Et je vous jure قلتها لكم البارح نقسم لكم بالله فهمت دروك. فهمت le jeu تاع les réseaux sociaux et les jeux تاع Instagram parce que c'est des je vous assure que nous sommes les rois des cons. Ambre, je vais t'expliquer elle pourquoi. Je vais vous expliquer. Vous voulez qu'on parle d'elle? Moi je parle d'elle, j'ai pas de problème. واللي بغى يخرى لي في الطريق نزلج ما عنديش بروبلème انا. On va vous parler d'eux. Alors écoutez-moi, je vais vous dire quelque chose. Ce qui هذا le jeu وهذاك قسم لا قسم طلع معايا خطره il a dit quelque chose. هذاك il a très bien compris ce que sont les réseaux sociaux. Il m'a expliqué sommairement d'une manière rapide. J'ai réfléchi, je dis chapeau, ce type il a vraiment raison. Bravo Alec. Mais ouais, c'est un ancien, c'est un vieux de la vieille. Je suis rentré par hasard. Je me suis retrouvé là-dedans, au milieu. D'accord, Ambar, Zaha, Ambre, d'accord. Je me suis retrouvé en plein milieu pour rien, perdu. D'accord. Donc j'ai énormément subi. Maintenant que je suis Ranina Tartak, Adrouni, elle est Ranina Tartak.
هذا الترطيقه تاع عام، الشيله تاع عام، تاع عام. كاع سبوني، كاع سبوني، كاع سبوني، ما كانش واحده اللي ما سبتنيش، كاع سبوني كاع. ونزيدكم انايا كاين اللي ما يعرفونيش. سويله سلام، سلام اللي دخلوا، سمحوا لي، جو سوي دون مون تروك. كاين اللي ما يعرفونيش، كاين اللي ما يعرفونيش وسبوني، كاين اللي ما يعرفونيش. كاينه وحده انا بروحي ما نعرفها، وحده اسمها رمرون، تعرفوها انتم؟ انا ما نعرفهاش، سبتني. وين تعرفي زبي؟ انا وين تعرفيني؟ وين تعرفي زبي؟ وين تعرفيه؟ هالاولى. واحده اخرى يسموها جزائريه حرات، ولا ما عرفت دين امها يسموها. وين تعرف زبي؟ تعرفيني؟ تعرفيني؟ اسكو تعرفيني؟ اسكو هضرتي معايا؟ اسكو تعرفيني؟ اسكو هضرتي معايا؟ نو. خلينا صاي صح سي بون خلوني نكمل صوالحي، à partir de là j'ai compris. الا تقعد جونتي، تقعد فمك مبلع، ينيكوك تقعد فمك مبلع جونتي باسكو تحشم، يخرقوك، ماشي ينيكوك، يخرقوك ديريكت من الاخر. سلمى كنزي. Ambre ne parle jamais de moi. Ambre c'est ma famille. سمعتي؟ ملي انت تقودي وهي راهي قاعده، باسكو Ambre ne parle jamais de moi. كم مكير شوالا انت مقوده، انت ما صبتي مع عند طيحي عند Ambre. ما هذه مقوده، هذه ما هذه مالات، ما زعمنا من جيت عندي عند Ambre. عاودي الي فيغي Ambre، الي فيغي. Je les virerai, je ne fais pas de détails. Je ne fais plus de détails. خلينا. سمعتوا؟ دروك درجة بدرجة. تعرفوا الغنية تاع الشاب بلال؟ درجة بدرجة. هذه تاع درجة بدرجة. كانش تبديك. Je laisserai rien passer. Que ça soit راجل، que ça soit امرأة، que ça soit 10 تاع نساء. وفي هذه الضربه اللي نحكي لكم على هذه المراه هذه اللي سكروا، هذه اللي لعبتها لي انا مريضه، هذه لعبت تعرفي شحال داروا عليا؟ كانوا متلايمين عليا. بون الجزائر في الاخر خلاوها ترونكيل، من بعد صار داروا عليا غير انا. vous savez combien ils étaient؟ vous savez pas. انا لوحدي وما جاوبتهمش. ماشي ما جاوبت باسكو زعما مربي محشيت لي. تعرفي شحال كانوا موحد ولا؟ كانوا 11 واحد، فيهم رجال وفيهم نساء. 11 واحد، 11 personnes. Vous imaginez vous؟ Il y avait des poids lourds, hein. Bon, quand je dis des poids lourds, c'est pas des poids lourds par rapport avec le nombre d'abonnés. Là, des poids lourds, ils pèsent sur la balance. اللي فيها 100 كيلو اختها. اوكي؟ هذه اللي بغيت نقول لكم، هذه الهضره. Donc tout ça pour vous dire. وي وكل واحد يجي وقته. شوفي ورديه، كل واحد يجي وقته. كروي موا، كل واحد يجي وقته. رجال حاجه واحده اخرى، نتلاقى معاهم. هذوك نتلاقى معاهم وين ما كان، يدخل في السوه تاعهم ما نجبده. هذه من الاخر حلفت، جي جوري، جي بريتي سيرمون، جي جوري. داكور، جي جوري. رجال حاجه واحده اخرى. هذا بعيد. باري انا نبات ندير لوطو دروك من 8 سوايع راني في باري براس ولادي، نقسم لك بالله. ودرتها، وكاين الناس اللي معنا في اللايف اللي داروها معايا pour aller régler. J'avais un truc à régler sur Paris. Je suis parti, j'ai fait l'aller-retour. ودي ديدو واش تهضر؟ ربي يحفظك خويا ديدو، ربي يسترك. من هنا وصاعده، من دروك فهمتها. اللي يضرب زبين تقبه، اللي يضرب زبين خرقه. كاش ما نحاولش نفهم. cherche pas à comprendre. Cherche vraiment pas à comprendre. Excusez-moi encore si mes propos sont désobligeants pour certains. Excusez-moi si les personnes qui ont les oreilles chastes vont être blessées, mais Allah ghalib. Et oui, après Ambre, bien sûr que je vais faire mes sujets. Mais bien sûr, je vais continuer avec mes sujets. Je vais continuer avec mon français châtié. Je vais continuer avec mon éducation. Moi, je suis en train de dire que toutes les personnes qui ne sont pas éduquées,
اللي غادي يجي يدوروا بيا نخرجهم. هذه راني نقول، ماشي نقول كلمه واحده اخرى. والو سوسو اختي سمحي لي والله والو. داكوغ، ها اللي راني نقول. ابخي مي زابوني، لي جون اللي يتبعوني، لي جون اللي راهم معايا، الناس الحلوين، الناس الزينين، الناس اللي نعزهم، الناس اللي نحطهم فوق راسي. قلتها لك هذاك العام تي ما دي نو ناس ملاح، قلت لك هذا النهار وين تعرف كل شيء. والله لا نيشان، والله لا نيشان ديدو. والله شوفوا احبابنا، غادي نقول لكم حاجه، والله لا ديدو قالها لي، والله العظيم لا ديدو قالها لي في البريفي. بون ديدو هو ثاني قودها معايا، فهموا مليح، هو قودها معايا في الباطل، زعما تسامح انا وياه، ما كان والو. بعدك خرج راجل قعد في الكلمه تاع الرجوله، يا غير ناضيخ، يا غير ناضيخ، فهموا نيشان، يا غير ناضيخ. هو دمروه، هو ما دمروه، هو مدمور، دمروه. اوكي، on va les langages pour les arrêter. Oui, Moufida. Je sais, Moufida, je sais, bien sûr que c'est malheureux. Bien sûr que c'est malheureux. Bien sûr que c'est malheureux. لما il avait gardé ses beaux cheveux. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه ويوسع عليه. اللي خليه يولي باباه مات، الله يرحمه ويوسع عليه. بابا جو سي جو سي جو سي. عاودي مشى مالي حنبوك، عاودي مالي وليت ارسيلور، انا وليت ارسيلور تاع لي ريزو سوسيو، انا قناص. باقي شويه غادي يقولوا انا جو سوي بوينتور ولا ما تحسيش كاش غادي يخرجوا ان جور و لوتر. لا انا راني هنا، ما كانش اللي يجبدها. اوكي Fatih, je vais te faire monter, Fatih. Fatih Maghrebia, je vais te faire monter. Parce que on est 113 personnes, il va falloir régler certaines choses. Monte avec moi, s'il te plaît. C'est pas méchant, hein, t'inquiète pas, Fatih, hein, je suis correct. Hein. Je serai correct. C'est pas méchant, c'est juste pour que tu témoignes dans ce que tu m'as dit. Bon, on ne voit pas ni toi ni moi. Non, c'est pas bizarre. Il faut qu'elle sorte et qu'elle revienne. Kira. Voilà qui est Fatih. Aïwa. Allô? Bonsoir Fatih. Allô, salam alaikum. Wa alaykoum salam wa rahma wa barakatuh. Ça va, tu vas bien? Ne t'inquiète pas. Bonsoir, ça va, Nabil? Ça va, alhamdoulilah. ça va, alhamdoulilah. Écoute-moi, ne t'inquiète pas, je vais pas t'incendier, normalement, je vais parler avec toi gentiment. Alors, D'accord. dis-moi, Fatih, ce fameux live où je n'étais pas, où on m'a craché dessus, où on pensait que j'étais en faux compte, et on pensait, j'étais pas. Wa alaykoum salam, khoya ibn al-kitchen, khoya marhaba bik. Je n'y étais pas sur la tête de mes enfants que je n'y étais pas. D'accord? Bon. Maintenant, on m'a traité parce qu'il y a certaines personnes qui sont pas au courant. Bon, on va revenir un peu là-dessus, mais vite fait. Même ton témoignage, tu me le fais vite fait. Ne t'éternise pas, ne rentre pas dans les détails. Comment dirais-je? On m'a accusé d'être un harceleur, que je harcèle les femmes au téléphone et le soir, etc., etc. Donc toi, tu peux m'apporter ton témoignage parce qu'on se connaît plus ou moins. Et tu peux. Est-ce que moi j'ai harcelé quiconque? Non, pas du tout. Merci. Merci. Non, voilà, c'est la vérité, pas du tout. D'accord, c'est bien, c'est la vérité. Je sais que c'est la vérité. Mais bon, il y a des gens, il faut que, parce que c'est ce dont j'étais accusé. Oui ou non? Oui, voilà, c'est ce qu'on. Moi, je vais être franche avec toi. J'ai pas envie de dire les noms justement pour pas créer de problèmes. Non, ne dis pas de nom. Mais voilà, c'est des personnes que je connaissais pas auparavant, que j'ai jamais vues. Ouais. Et des personnes que j'ai connues sur un live de quelqu'un que tu connais aussi, Nabil. Oui. C'est une personne bien, c'est pas une personne. Non, bien sûr, oui. On a échangé, tu sais, quelques commentaires comme ça, rien à voir avec toi, un peu pour autre chose, tu vois. Oui. C'était un peu plus sur la politique et tout ça, on va dire. Et donc après, on a fait un peu connaissance sur le live. Et puis le lendemain, j'ai vu qu'on m'a fait des demandes sur Instagram, donc j'ai accepté. Donc j'ai reconnu les pseudos. Hein. Ouais. Donc j'ai accepté et puis quelques heures après, je reçois des messages. Bon, j'ai répondu et là on m'a dit, tu sais, faut faire attention de Wahrani parce que il m'a harcelé. J'ai eu des histoires avec lui. Est-ce que tu le connais? Je dis bah non, je le connais pas. Enfin, je l'entends comme ça sur ses lives, mais c'est tout. J'ai jamais vu. Il m'a l'air de quelqu'un de sympathique, de respectueux, et c'est tout quoi. Point barre.
D'accord. Et alors, elle m'a dit qu'elle avait des relations avec toi, enfin, qu'elle t'avait déjà vu et tout ça, et que Mhm. tu avais fait des sales coups, que tu l'as harcelé, que tu as harcelé ses copines. Et apparemment, Mhm. c'était à plusieurs. Mhm. Et c'est après que j'ai compris que c'était vraiment de la foutaise, c'était vraiment un coup monté contre toi. D'accord. Parce que j'ai demandé aux autres personnes qu'elle m'avait citées donc dans la Ouais. conversation, Ouais. qui m'ont dit que c'était pas vrai, qu'elles te connaissaient pas, qu'il n'y a D'accord. jamais rien eu entre toi et eux, que tu les D'accord. avais jamais harcelés, que c'était inventé, que voilà quoi. C'est après que j'ai su vraiment c'était du n'importe quoi en fait. D'accord. Ok. Voilà, c'est la vérité. Merci de ton témoignage, Fatih. Merci beaucoup. Merci de ta gentillesse. Je t'en prie, Nabil. Je t'en Bon, après, prie. c'est vrai que je te dis, je te cache pas, je t'en ai voulu un petit peu, parce que sur le live, c'est vrai qu'il y avait des commentaires, parce que bon, toi, c'était par rapport de ce qu'on t'avait dit, je peux comprendre. Ouais, voilà. Voilà, Ouais, ouais, mais au voilà, début, ouais. c'est pour ça qu'après, moi, je demande aux personnes, d'une manière générale, à toutes les personnes qui sont là, quand vous entendez quelque chose, écoutez les deux sons de cloche. C'est très Ouais, facile t'as باش raison. ناكوزو واحد ولا وحده ولا باش نطيحوا حاجه على واحد ولا على وحده. Ouais, c'est Mais vrai. voilà, c'est ça le problème, c'est tout. En tous les C'est cas, vrai. Fatih, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci de ton Mais je t'en prie, merci Nabil. pour ton honnêteté surtout. Merci pour ton Ouais, honnêteté. Merci pour ton honnêteté. voilà. Merci De beaucoup. rien. Merci Et en beaucoup. tout cas, je m'excuse d'avoir cru au début parce que voilà, tu sais, elle m'a tellement dit des choses qu'au début, je pensais que c'était vrai, mais après, j'ai regretté. Je me suis dit, c'est pas possible. Pourquoi j'ai pu croire tout ça, quoi. Je m'en voulais, si tu veux. Non, mais bon, ben après, Tu vois, je m'en voulais un peu, quoi. oui, je sais, bon, c'est à mon détriment à moi, mais l'erreur est humaine. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? L'erreur est humaine. Mais Ouais, qu'est-ce que ouais, ouais. il n'y a Ouais, aucun problème. vidéo. Ouais, Aucun voilà. problème. Aucun problème. Bah, merci, Nabil, en Merci tout à cas. toi. Merci à toi. Merci, merci. Je t'en Merci prie, beaucoup. Nabil. Merci. Salam. Salam. Ouais, salam. Salam. Voilà. Voilà. Vous avez compris? فهمتوا دروك؟ بديتوا تفهموا؟ اسكو بديتوا تفهموا شويه؟ Très bien. Maintenant, شكون خويا ديدو بغا يطلع؟ اطلع خويا. تفضل. Voilà. C'est bien comme ça la majorité qui sont là, vous comprendrez. Parce qu'il y a, parce qu'il y a des connasses, il y a d'autres connasses qui m'ont insulté sur d'autres lives, hein. Il y a d'autres connasses qui m'ont insulté sur d'autres lives, hein. D'accord? Merci, حبيبي hein, CRT, j'ai toujours été respectueux, je sais, mais je n'ai, شوفي قال لك لي في كرشي التبن يخاف من النار. انا ما عنديش تبن في كرشي، والله ما نخاف من النار، والله ما على بالي. خويا ديدو مرحبا. العزيز الغالي كي راك داير؟ ربي يستر حبيبي خويا. كومون تي صافا خويا؟ لاباس؟ نسقسيك مازال راك تكسر راسك؟ مازال. شوف اسمح لي بغينا وي نهضروا خويا هاد بني الكلمه حاشا الكيتشن، لي وي ما مون فخير، يستاهلش. وي مون فخير، tu شوف n'en حاشا reviens لي pas. ما اسمح لي شوف ديدو دقيقة، خويا، راهو غير بني الكيتشن. وي مون فخير بني الكيتشن، وي مون فخير. Oui, mon frère, non, tu n'en reviens pas. Tu n'as rien vu encore, mon frère. Tu n'as rien vu, حبيبي. Tu n'as rien vu. لو كان تشوف شي صوالح وقيلا ما لا اله الا الله. تفضل خويا. مون فرار شوف باغي نقولوا غير واحد الكلمه، قال لك خير الكلام من قل ودل وما نكثرش، واسمح لي وحاشا لي ما يستاهلش، واللي حسها راني عليه نورمال، ما عنديش مشكل انا باسكو ما وليت نسمع بعد حتى واحد. داكور صاحبي؟ شوف مما يتكون الانستغرام، نعطيك مكونات على الانستغرام يتكون من قحاب، حاشاك وحاشا قدرك، من ولاد القحاب، اسمعني، ومشياتي، اسمعني، مشياتي ومش كامل، هذا ما كان. واه بالله بتاع ماشي بالكل ديدو، ماشي بالكل. لا قلت حاجه اللي ما يستاهلش، علاش واللي حسب يجمع راني لا عليه. اسمح لي، انت ولد القحبه ولا انا ولد القحبه؟ جامي ضابي، حاشا ولله، ولا يتمثل. دونك كاين يا دي زيكسيبسيون، يا دي لا زيكسيبسيون. انا قلت لك حاجه اللي ما يستاهل صاحبي، حاشا اللي فاهم؟ ما تما يستاهلش. ماشي كاع. بتعرف انا غير بديتها بكلامي، بديتها قلت حاجه اللي ما يستاهلش. ما سمعتكش خويا، ما سمعتكش. لا قلت لك حاجه اللي ما يستاهلش، واللي توسوس راني عليه. هذيك حاجه باينه، هيك باينه. فاهم خويا؟ باسكو احنا عاشرناهم لهنا في الانستغرام وعرفناهم وشفنا وجوههم كي دايرين ويدهم في الملوي، وما نسمع بحتى واحد صاحبي، راك فاهم؟ باسكو دروك حتى واحد ما راه يدير لي في جيبي، ديكوفريت بزاف عباد لهنا في الانستغرام اللي كانوا يلعبوها ناني نانا راك تعرف، وي راك فاهم؟ بصح ما كاين والو هكا، خرق اللاقن زيرو بالله صاحبي. هما كانوا محصلين فينا حنايا باللي حنا اوني دي زيسكرو،
راك فاهم؟ كانوا محصلين فينا باللي حنا ندوا الدراهم للنساء، بصح ديكوفريت باللي هما راهم يديروا هاد الصوالح مقاودين، يلعبوها مرضى باش يدوا الدراهم، يقعدوا يتباكاو في لي لايف باش يدوا الدراهم صاحبي. داكور اسمعني. داكور. ايوا. وما يبغوش واحد راجل، عمرك شوف باش تعيش في وسطهم، عمرك باش خاصك فاش تعيش، خاصك تعيش ماشي رخيص، خاصك ما تبداش تجمل، شد ديك العقليه تاع الرجله تعامل بها برا صاحبي. واه وانا هذه شوف، هذه عقليتي انايا، هذه عقليتي تاع الصح، تاع الحياه العاديه باسكو كاين قلت لك كاين الناس اللي يعرفوني في حياتي الحقيقيه، في حياتي العاديه تاع كل يوم. حنا جبنا هذيك العقليه دخلنا بها الانستغرام، بصح حنا ما كناش عارفين، حنا كنا على نيتنا خويا. راك فاهم؟ بصح انا كي بديت نديكوفريهم، راك عاقل اش قلت لك؟ قلت لك وهراني فيندرا لو tu m'as dit قلتها، tu me l'as dit bien sûr, tu me l'as dit bien sûr، قلتها لي خويا وكان عندك الصحه. هذه هي. والحق النهار وين عرفت باللي يا ودي اللي كنت تقول لي عليهم كاع يا هكا ماشي هاك كبيره. اسمعني، وانا ما نسمع بحتى واحد وما نتسند حتى واحد، وكيما قالت لك اسمح لي، كيما قالت لك منيره في كلامها، انا راجل. لا ما تهضرليش هضر لي على الناس نيشان، هضر لي على الناس، ما تهضرليش. لا غير زعما كلمه تقولها كيسموها، تقولها الاخر، تقولها منيره زعما عليا انا، بصح مع منيره انا نموت عليها خويا. منيره ما قريتو بصح قلبها ابيض. منيره تنايكت انا وياها، تقاتلنا منا صباح بصح القلب ابيض وهراني. بغا ولا كره، صح قلبها ابيض ماشي تمنيك، ما رانيش عارف، وماشي زعما راني نشيت لها قربه راه بيني وبينها حتى حاجه. اسمعني، ما راها تصرف عليا في الناس اللي صرف عليا. هذا لافي تاعك انت يا خويا، سي طون افي، هذا كل واحد عنده الاخر تاعو. هو خويا، ما هي بالك تكونوا داروا بينها، بالك تكونوا طيحوا على راسها بوكو تشوز. اسمح لي، سالم نابولي راك غلط خويا، tu te trompes. Pacifiste c'est une amie à moi, je sais qui c'est. كونك هاني خويا ولا اختي ولا بلا بيجت. انا هاك تعرف مازالهم عقليه تاع اقسم بالله غير وليت نحسهم بزوز، يديروا لي فو كونت، يدخلوا ويجوا يقرعشوا. حليت انا البوردين، حليتها، اللي بغى يدخل غير يدخل. دخلت كحال صاحبي، يدخل وقعد هكا قانط، خليهم يقعدوا قانطين خويا، وما نتسنت لهمش نعيش حياتي انا في لافيريا. انا كنت حاسبهم عباد، بصح ساعه هما غير معيز خويا. انا كنت حاسبهم عباد ونقصروا معاهم، ضحكوا معاهم، لعبوا معاهم. هما انت تهضر معاهم خويا نبيل، بصح راهم يديروا لك مليار حساب. وي راهم يديروا مليار حساب وباغي يطيحوك على والو، حاجه والو، ما كان والو خويا. ما بيني وبينك حتى حاجه، ما تلاقيتك في لافيريال، ما بيني وبينك ارض، ما بيني وبينك دراهم، ما بيني وبينك حتى حاجه. غير كيما هكا حتى تلقى ترقد تنوض تلقاهم دايرين لك قالب، قال فلان راه وهراني رانك فلانه بصحتي يا خويا، بصحتي. هذه هي. المهم انا نخرجها، انا بديتها راجل كملتها راجل خويا. ما تعمرش راسك بهم وهراني، عيش حياتك كيما تبغي انت وكيما تعرف. هذه لا بونتير مازال حال. اسمعني مهران، عيش حياتك كيما تبغي.